Awenochi nos a bin MFA Savaneta pa duna nos splikashon kiko ta un monumento, kiko ta su rekisitonan, kiko ta e preokupashon ku tin den komunidat. Dus nos a duna ful un splikashon kiko e ta, kiko e ta enserá i pa asina ku esun ku por tin un kas ku ta riba lista, yama nos libremente, nos lo duna tur splikashon pa por kuminsá ku e proseso di por bescherm, protehá un kas. E ta importante pa un kas ta protehá. Pa motibu ku asina ei nos no ta pèrdè nos identidat, nos no ta pèrdè nos kultura i nos no ta pèrdè nada di e pueblo di Aruba. Pa nos e ta hopi importante pa por konservá i perkurá pa e kasnan aki ku ta forma un parti di nos identidat pa nan keda konservá. I pa nos por konservá nan i garantisá ku nan lo keda tambe pa historia, ta importante pa nan wòrdu protegí. I nos tin un proseso legal pa por protehá e kasnan. Esei ta dor di e deskripshon di e kas ku e ta karakterisá tur e elementonan ku ta hasié un monumento i despues ku esei nos por pone e sea pa asina ofisialisá e parti ku e ta monumento. Pa nos e ta importante, tin mas ku 350 kas ku ta bin na remarka pa ta monumento, nan ta deskribí kaba komo monumento, no tur tin e sea riba dje ainda i desde algun luna nos ta bezig awo pa nos por intensifiká e proseso pa mas kas por wòrdu ofisialisá komo monumento. Invitashon na nos pueblo, bo tin un kas ku ta bin na remarka pa bira un monumento, aserká nos pasobra e ta hopi importante pa konserv'é i protegé pa futuro.